Pathian in a thluasuah i, hitin mangpangsa in a umpitu Wa ram, Akha ram, Lahu ram ah zumtu minung ziangmaw zan maw a din zo Pathian in a hmang. Cule a ral khal a ṭha hi pa, thi ti hi a ṭih lo. Pathian hming in maw? Wa bawi a ti men i tamara kan ti pei cu wa. Cucu zohman a kiangah lut thei lo, a sakhan ah lut thei lo. Cucu Thang Za Kim kha lut mai, Pathian in in fial. Ai, na thi ding, lut hlah aw, lo kap ding so. A poi lo pi ti a feh mai. Cucu Wa ralbawipa in a hmu ve ten a ban kha a phar. Cule ban phar, kei khal ka phar ve. Cule ra aw in ti, ka ra. Ziang na duh in ti, nangmah thu ka sim ding. Pa hi ralṭha taktak so kho, amah ta khi zo le si. Tulai khei cu a thau tuk i na luar le tuk ka ti keimah na. Khatin Pathian in tu Wa ram hin nor lai fang si. Thlacamnak tla nasa takin kan bawm ke, kan miphun a si ve. Pathian in hiti khap in a hmang tla lungawinak tampi kan nei cio ko ding ka zum. Cule pakhat thu ka lo cah duhmi a um. Kan khawm tikah thlacam lai rengreng ah zohman ṭong hlah. Maw? A thlacamtu hrang khal ai a um lo. Thlacam lai cu ngai tak cun mit sing i kun te i um ding si. Nannih cu caw zo te maw, nan ṭong, nan ṭong ṭheu i thei ta sehla cun ka la beng i beng tla ka cak. Kha ve kha kanmah a camtu in ṭihzau kan tinak si loin Pathian ṭihzah in tu bak cu thlacam lai ah kan ṭong lo pei. Mikhual kan neih phei phei cun a cang lo maw? Hihi zaangfah ka lo dil. Cule hmailam khalah khawm hiti thotho in kan zuam pei. Tikcu kan nei nawn lo, a khawm ngah, amah thangṭhat ngai vannei kan si mai. Leilung tlun tisa nomnak ziangtinkip cu a um ringring ding si nain Pathian ah tulut kan thiam cio theinak dingah Pathian thar thluasuah in pek seh. Amen. Cule kei hi thaizing Pathian remti le Penang lamah crusade tuah ding ka feh lala ding i ka hrang khalah thlacam in bawm uh. LCF i pawl hnenah cucu nanmai thlacamnak ruangah tu ṭum ka dam so sin hmun nga ah crusade ka tuah ngah zo i thi ding ta si ko nain Bawipa i sangka in on vivo ti ka thei i cule kan thlacamnak aurawl hmangin mi tampi tla lungawinak hnangamnak an co. Kan dung David tinah Khumsel khitawk khal zarh khat sung ka hmang i nanmai thlacamnak ruangah an fanu a duhsak zetmi kha piantharnak a co ta. Kan Pathian hming sunglawi seh. Anih Mizoram Sirbising Thang Lian an si. Mizo ṭong in ka zir, ka zir i zan khatnak ah khan sual thu ka zir lai. Van na kai pei maw ka ti. Ka kai lo. Ziangah so ka kai lo ding? Amai sualnak kha lo thei ringring. Asinain zaangfahnak rundamnak kan sim leh hnu ahcun, tu ahcun a fiang verver rori. Cucu keimah i thei si lo. Kan zate thla kan cam ruangah a si. Bawipa i zaangfahnak ruangah a si. Hmailam khalah nasa takin ṭan lak in hna kan ṭuan tlang pei. Kan talent ngahmi hi bang cio lo maw? Pastor khal kan bang cio lo, kawhhran kilkhawltu a um. Cule evangelist kan um, cumi kan talent kha rinum zet i kan ṭuan ding kha pawimawh si mai. Le tuzing a thu kan lawm ding hi tulai ka thinlung a um tuk ṭheu i himi thu hi ro ṭha bik cotu Levi. Himi kha kan ziar lo ding. Ro ṭha bik cotu Levi Semtirnak bung 29 ihsin 30, cule a Baibal cang tu kan sim leh vivo ding. Ro ṭha bik cotu Levi. Levi hi Jakob le Leah i fapa si, a pathumnak. Aw. Jakob hi a pa hi Isak, a nu Rebekah. Rebekah hi Baibal ah kan zoh le micing si, fa nei thei lo. Judah pawl in micing hi an nautat tuk. Aw, micing nu, cawpi bang lo micing nu. Asinain khatawkah nitin Rebekah cun Pathian hnenah thla a cam sinain fa a nei thei cuang lo. A tawpah a pasal Isak kha mawhpuh. Pa, ṭang ta ce, ziangah so fa ka nei thei lo, a ti. Ka ṭang rero si lo, ziangah na thei ko kha, a ti. Fate ka nei theinak dingah thla i camsak aw, a ti. Keimah i nei theimi si lo pi, Pathian in pek lo ahcun, a ti. Rebekah cu nitin fa nei duh in a buai, a buai i amah lam i ṭanlaknak in fa a nei thei lo. Isak in thla a camsak i faphir a pai ti kan thei. Fa a pai vete Zoha buai lala, Rebekah buai lala. Pianthar hlan ahcun pianthar duh in kan buai. Kan pianthar ve le kan sungah thlarau kan pai ve le a paitu sunglam ah tisa duhnak le thlarau duhnak kha an sual aw ringring thlang. Cule a paitu minung kan thin zianglan kan ti pei, kan buai lala. Rebekah khal cimi cia a si. Cucu si ta sehla, Levi cu mitu kan ti vekin Jakob le Leah ih fapa, cui Laban ih farnu simi pawl hi a u sawn. Himi Leah cu a u sawn khi mit bang lem lo nu kha si. Cule a naunu kha cu Rachel a ti. Hihi a fapa pathumnak a si. Hitawkah ka duh zetmi Leah cu a ti. Leah cu sualnak a tuah ruangah si loin, thil ṭha lo a tuah ruangah si loin, mi huatnak a hlawh ringring a um thei so koi ve. Mi huatnak a hlawh ringring ih, asinain cumi kha Pathian in a zaang a fah ih, cuticun Pathian in fate a pek a ti. Pathian hming sunglawi seh. Thil ṭha kan tuah ruangah le Pathian hming ih kan ṭuan ruangah, thla kan cam ruangah mi huat hlawh hi a pawi lo hrimhrim. Maw? Thlacam na tam tuk ruangah mi huat hlawh khal hi a pawi lo. Bawipa ih zaangfahnak co thei si. Hallelujah. Leah khal mi huatnak hlawh ringring. Cutin Pathian in a thei ih fate a pek. Zumtu nang le kei khal kan va pawimawh em. Mi huat tlak in thla kan cam zo maw le? Mi nautat tlak in Pathian lamah kan pan zo maw? Hihi pawimawh ngaingai. Asinain thil ṭha kan, sorry, thil ṭha lo kan tuah ruangah mi huat cu a ṭihnung tuk. Maw? Mi kan relsiat ruangah maw, asilole kan rukru ruangah maw, mi huat hi cu tlaksiatnak a tawpah phei cun thihnak in thleng. Hihi a hmaisa bik ah ro ṭha bik a cotu Levi, Semtirnak bung 29 sang 34 hrawngah kan hmu thei. A pahnihnak ah Levi in sual a tuah a ti. Ṭha tein kan ziah lo pei maw? Levi in sual a tuah. Jakob le a innsungsang cu Pathian ram tiam panin an feh, an feh ih, cuticun an feh rero ih, Sikem lal ah a si, sorry, Sikem ram ah an thleng. An run thleng ih, cuticun mual pakhat an khur ih, cutawkah an um tiin kan hmu thei Baibal ah. Cun Sikem ram ah cun nuam zet ih an um lai fangah Sikem ram ih an tamarah pa kan ti pei cu maw, an khawngsawng, an bawipa fapa Amora a ti, an tamarah pa cu. Amora kha fapa in sahep in Levi naunu Dinah kha a sualpi, duh le duh lo cungin maw, khami a sualpi kha maw, sahep in a duh tuk ruangah ziangtin ka nei ngah thei pei, tiin a ruat, a ruat ih ziangziang khal le ka sualpi mai ding ih cutin ka nei ngah thei ding a ti. Judah daan ah cun fala sit an si cun lukhum an khum hrih lo. Asinain Dinah cu, Joseph naunu kha Dinah cu sahep in a sualpi veten lukhum te a lo khum ve ta. Cucu ziang a si tile virgin ka si nawn lo. Maw? Cucu a duh tuk ruangah le nautat ruang ih sualpi cu si lo, a duh tuk ih nei ngah a tum ruangah a si, sahep in a sualpinak kha. Cu si, Amor le a fapa in sahep in nei dingin Jakob hnenah an dil. Ziangziang khal le Jakob Israel, na fanu Dinah kha zaangfahten ka fapa hrangah i pek aw, a ti. Hitawk hi pawimawh ngai. I pek aw, zaangfah tein. Asinain Jakob in ziang ti, vunzim nan tan lo ahcun nannih le kannih kan nei thei lo ding. Vunzim nan tan ngeingei ṭul ding a ti. Hitawkah Amor ah khan a fapa Sahem a ruat tuk lawmmam ruangah a ram sung ih ummi hmuahhmuah vunzim tan kha fial ta si cu. Ruat dik ulaw, fapa a ngaihtuah tuk ruangah vunzim an tan ih, vunzim an tan kha Baibal ah kan hmu ih ni thum sung khuasik in an na ṭheu maw? Cumi ni thum sung khuasik ih an na lai fangah Levi le Simon le pawl in khai Amor ih ralkap pawl zate a siatsuah thluh ti kan hmu. A that. Cucu Jakob in a theih tikah a thin a na tuk. Sikem ram cu suahsan a lo ṭul leh ta. Siamtirnak 34, tang 15 hrawng ah kan hmu thei. Vunzim tennak, Levi cu a thin a heng tuk ih, cutin Amor ih fapa le a unau sungkhat ralkap hmuahhmuah an zaten a cimit thluh, hihi rapthlak za ngaingai. A pathumnak ah Levi rothlak. A pa in a camsiat a ti. Ṭihnung ngaingai ti. Levi cu sualnak tampi a tuah ruangah a pa in a camsiat, Siamtirnak 49 cang 6, 7 hrawngah kan hmu thei. A pa in a camsiat, ziangah sualnak tampi a tuah ruangah maw? Cuticun mi vakvai ah a cang ta. Nu le pa ih camsiat timi a ṭihnung zetmi si. Mi camsiat timi a ṭihnung zetmi si. Maw? Nu le pa ih camsiat kan si pang khalle rang takin thupha cawi lo li uhsi. Kan ṭul si. Maw? Levi khal sualnak tampi a tuah ruangah a pa in, "Thui law, Levi, thi ta aw. Mi farah um aw," a timi kha si. Hi tawkte ṭha te ngai lo kan sim leh dingah khan. Cuticun mi vakvai ah a cang ih zianghman a nun khalah thil ih a um nawn lo. Mi vakvai na nana cu maw? A pa in turu takin lo cam. Lehlam ah cun hiti zawng khal in sim sehla, nu le pa pawl fate na lo camsiat ngah pang ding ti ka phang. Thinheng tuk ruah, thi tu siau ti olte so ko ti. Kan khua ih pakhat nu tla cu a fale kawk khalle, "Na zate thi thluh, nan lu tla ramdang ah phum thluh," ti. Tuan a fale pawl Aizawl Champhai lam an phum ngaingai thluh ko. Khavek te nu le pa tla cu lehlam ah cun kan ralring a ṭul. Fale kan duhdawt a si ahcun, annih cu ṭhalai no lai si tikah ṭhat lonak an tuah caan tla tam ko ding. Asinain Pathian thu hmangte sawn in kan lo zir ding ih, kan lo sim ding ih, Bawipa in kan ṭongkam a ngai ding. Maw? Jakob cu a pa in a siatsuah ih mi vakvai ah a cang. Nang le kei khal tuni ah sual kan tuah ruangah mi camsiat kan si khalle, Bawipa hnenah maw, nu le pa hnenah maw, thupha cawi in a rang thei tawp in kan tlan tlang pei. Maw, hihi te, a pa in a camsiat, Semtirnak 49 cang 5, 7 hrawngah kan hmu. Le, hi tawkte kha. A palinak ah Levi cu Pathian lamah a ṭang sal a ti. Hallelujah. Ka duh tuk hi tawk hi. Semtirnak 32, sorry, Suahlannak 32 cang 26 hrawngah kan hmu. Moses, Israel fale pawl cu Sinai ramcar ah an thleng ih, Sinai ramcar an thleng ih, cumi lai ah Moses kha Pathian in a ko. Pathian in a ko ih, "Moses, tlang ah va kai awla, cule thu ka lo tiam ding." Cutin Moses le Pathian cu tlang ah ni 40, zan 40 Pathian thawn thu an rawn. Israel mipi pawl in Moses kha kan hrangah tlang ah a feh, Pathian thawn thu an rawn ti an thei tukmi si, an hmu reromi si. Asinain Mosi kha duh ai in a rei deuh ruangah ziang an cang. Milem an biak, sawlem te an tuai dundun, an khir, an zuang, an lam. Mosi tlangah a um ti an thei ko Pathian thawn. Dan kan thlun ding, tuah Pathian thawn thu a rawn aw ti an thei. Tu khalah kan Israel khalah John bung 14 ah kan hmu. Nan hrangah van ah inn ka rem ding. Cule ka rem ṭheh hnuah ka kir sal ding in nanmah ka lak ding. Lehlam ah cun kan ruat le Pathian in in tansan a bang ti lo hi tawk hi. Cumi thu na thei fawn. Kha Israel mi pawl cawlem biak vekin na um na vak si le cu Pathian in a zuah cuang lo ding. Rundamnak ka co pam ti na dai thlang le a zuah cuang lo. Maw? Ni khat khat ah Bawipa Jesuh Khrih cu nang le kei lak ding a rung ṭum le ding. Hallelujah. Amen. Cutawkah lak tlak lo kan si cing le cu ziang kan bang ke le. Cuih ni 40 sung a rei tikah Mosi cu a rak ṭum ta ih thukham 10 a lakmi thawn a ṭummi cuticun mipi pawl cawlem hmaiah an khir, an zuang, an lam. A hmu tikah Mosi a thin tuk lawmmam. Thei lo. Mizo Bible ah cun Mosi thinrimnak kha vanlam thinrimnak in a chunzom hnga. Vanlam thinhengnak khan a chunzom tikah Mosi in tuar thei si nawn. Maw Pathian thinhengnak. Cucu a puak kuai ta ih a dan lami lungphek pahnih tla a vong kuai thluh ti kan hmu. Cutawkah thlambuk kiang mi sarih kangah a run ding. Mosi cu, "Khalo, mipi pawl ngai uh, ka thu ngai uh, tuisun rori ah, tu rori ah va hril uh. Pathian lamah maw nan ṭang ding ka lamah, asilole milem ah ha tu rori ah hril." Mosi cu a run au ta. Cutawkah Levi mi pawl Mosi lamah, Pathian lamah an ṭang ti kan hmu. Israel mipi a hrekkhat pawl cu Pathian lamah an ṭang lo ruangah Baibal ah kan zoh le Pathian in a zuah cuang lo ti. Maw? Zumtu na si men ruangah vanram kainak si lo so. Hi kan theithiam a ṭul. Zumtu si men ih Khrih nei cuang lo cu vanram hi a rim hman na thei ka zum lo. Annih tla kha Pathian fa si Israel mi pawl. Voi tampi thusutnak lakah tong ṭheu crusade ti vek ah Israel pawl van in kai thluh pei lo. Rom ah ka theihngilh pang, Rom sungah kan hmu, Israel pawl an zaten van kai lo. Khrih neitu lawng kai ding ti Paul in a si. Maw? Zumtu kan sinak kan cekfel a ṭul. Pathian lamah nitin nangmah le nangmah cekfel aw. Kei ka thlacam dan tla cu mi si. Bawipa, i cekfel aw, na thuthang ṭha ka sim dan teh ka hmaan maw? Na thu ruangah ke ka gar dan teh a hmaan maw? Bawipa, i cekfel aw. Ziangahtile keimah simtu, zirtu sawn na hmai sin thawn ka si pang ding. Zumtu kan nun hi cekfel uh si. Maw? Sawn ni teimak zetin a khawm men hi van kainak si lo. Ṭhenhra ṭhenkhat na pek ciammam hi van kainak si lo. Van kainak cu Jesuh Khrih lawngah kan kai ding. Pathian hming sunglawi seh. Pek hlah aw, khawm hlah aw ka ti lo. Cuih rundamnak co ih van kai nun nei tawh cun maw, Pathian thangṭhat lo nan um thei lo sawn si. Bawipa sunlawinak pek lo nan um thei lo. Tu ah hi mino pawl tla nan phur lai fangin ka thei, Kawl aw, Kawl hla nan sak le ka thiam ve si lo, lawi lungleng bang ka ding men. Nan a dik ve khal pakhat mah ka bawm a po. Asinain nan ai ah dan pawl ka phu tikah ka lungawi nasa. Pathian thluasuah lo pek hram seh. Amen. Pathian lamah kan ṭang laifang Satan tla hna a ṭuan ṭheu ti kha mino pawl thei ringring lo. Cumi kha Satan kha Rengkun ihsin hitawk ah ra lo ding. Nanmah sungah mi pakhat khat el awknak maw nan meeting ti vek ah nan nomnak laksak dingin Satan kha a tum ding. Cumi kha nasa takin nan thei ringring ding. Zaidaw in tangdor in hna nan ṭuan tlang pei ti kha mino pawl hnen khalah ka lo sawm bet. Mosi cu a run au tikah Levi miphun pawl a lamah an ṭang a ti. Cuticun Levi cu Pathian in maw? Levi cu Pathian a parah a lungawi sal ih, cule Pathian a lamah a ṭang a ti. Amah khal Pathian lamah a ṭang sal ruangah Pathian khal Levi lamah a ṭang sal. Pathian lamah ṭan lak ringring uhsi. Maw, nitin Pathian ah thlacamnak, Bible siarnak in a lamah kan ṭang rero si le Bawipa khal kan lamah a ṭang ve ding. Minung ṭan awknak cu mualphonak men si. Bawlung sit kan zo ih ṭan kan nei cio maw? A hrekkhat cun Liverpool maw, Man U maw, Chelsea maw kan ṭan. Man U maw, Chelsea maw, final puai an sit ih ṭan bik nei lo ih bawlung sit zo cu a thaw lo ding lo. Asinain kan ṭan ih Chelsea kan ṭan tuk ih a neh le cu kan lungawi tuk. Kan it tla kham maw? Asile Man U kan ṭan tuk ruangah a sung le kan thin a na, hnaṭuan khal kan peih nawn lo. An nin nga pia hman in thei lo nain. Tahan ah phei cu maw, hi vek an ṭan tuk ruang nupa tla an ṭhen awk tam tak. Kha vek tete minung lamah ṭan awknak cu mualphonak. Mosi cu Pathian lamah, Levi pawl cu Pathian lamah a ṭang ringring ruangah Pathian an lamah a ṭang ve ti Bible ah kan hmu thei. A panganak ah kan lut hrih pei. Levi cu Pathian a sunlawih. Daan Peksalnak bung 10 cang 8, cang 9, Suahlannak bung 13 cang 33 ah Levi cu Pathian lamah a ṭang ruangah Pathian a lamah a ṭang ve. Pathian ih lamah a ṭang ruangah ro kan ti pei cu khawlmi khal a nei lo, mipum siarnak khal a nei lo. Kan hmu Bible ah maw? Joshua bung 12 cang 4, cuihsin mipum siarnak bung 1 cang 49, 45 hrawngah maw? Pathian kha a ro a si thlang a ti. Levi cu maw? Ziangahtile rocomi an nei lo. Leidan ah maw? Rocomi an nei lo, cule mipum siarnak khalah an tel lo a ti. Cuticun Levi pawl cu biakinn ah an um rero men ih Pathian hnenah thla an cam, Pathian an thangṭhat a ti. Maw? Tuni ah leilung tlun ro timi cu a cemsal dingmi ro si. Nitin vante ih kan ro ding cu Bawipa hnen ih lawng a si a um. Thluasuah kan timi khal America ah kherkher si cuang lo, Malaysia kherkher si cuang lo, Japan ah si cuang lo. Thluasuah timi cu Pathian kut ah si a um. Maw? Biakinn ah an um ih Pathian an cawimawi, asilole Pathian hna an ṭuan men, ro an nei lo ti hi kan hmu thei. Lungawi zetin Pathian hna an ṭuan. Zumtu nang le kei khal Pathian hna kan ṭuan tikah phunzai hlah uhsi. Maw? Tu ah event le pastor lawng Pathian hnaṭuan kan si lo so kho. Maw? Kan zaten Bawipa ih fialmi kan si. Matthai bung 28 cang 16 ah kan hmu le, kan hmu thei. Maw? Lei le van ih thuneihnak cu ka kut ah pek a si zo a ti. Curuangah miphun hmuahhmuah hnenah pe uhla ka dungthluntu va siter uh. Cumi cu event le pastor lawng ka cah ti Bible a um lo, ka hawl rero na. Kan zaten nunau mipa ti um lo, khi dunglam ih nau a puak rero, naute khal a cah zo. Cumi kan ṭuan lo ciatciat le ziang kan cang ke? Thuṭhen caan ah Bawipa ih thu in sut ding. Cutawkah kan sal ngam pei maw? Thlarau hlo pakhat dong loin Jesuh hmel kan dong ngam pei maw? Curuangah caan ṭha um lai ṭuan uhsi. Kan nunnak cu tute ih thi thei men kan si. A ṭuan ngah, a tuah ngah kha tum uhsi. Hitawk ah Tungzang, Tungzang ah ti kan pastor pa sim ṭheu. Milian tak nupa pitar te lung poisa cu thingkuang sungah ṭha ṭha tin a ret, 1000 ca. Cucu anmah kha zingah lo an feh, zanlam hnupi an tlung. An rawl eimi cu busul le vailim su lomi kha an ei ṭheu. A khuasung pawl in, "Ka pu, ka pi, rawl thaw tla ei uhla, sa te tla lei uhla, ar tla that uhla, poisa nan nei si. Cutin ei men uh, tha tla nan ngah ding so khaw." Asinain ziang ti, tu hnuah siseh, tu hnuah siseh. A poisa man pastor pa ih sim dan cu a ung in ung thlang a ti. A si thei men so, maw ruah tam le cu poisa cu Laitlang lam cu a par la par men thei si cu. Cucu tu hnuah, tu hnuah a ti rero ih a tu hnu ngaingai si cu. A tawp ah ziang a cang, a poisa cu thingkuang leinak ah, thlanmual leinak ah, bilatmi leinak ah a cang ta. Tu hnu ti nawn loin tu rori ah Bawipa ih ram hrang hna kan ṭuan pei. Hallelujah. Amen. Thlacamnak in maw, a phunphun peknak in maw, kan ti thei dan dan hna kan ṭuan tlang pei. A dang ka ti lo, tina si lo ni. Ruangruang hi ka uar tuk ṭheu. Ka ṭawnṭai ti a thei. A ziang tin keimah in thlun ṭheu hi ka lungawi nasa. Tuṭum tla hi in thlun pei maw, thlun lo pei maw ka thei lo e. A nupi le nau nei zik fawn kan buai nasa. Cule amah kei cu ti men sehla, cutawk tiang cuti, cuti ti cu, a ziang maw ti cu ka thiam ve ko nain ka ṭawnṭai tuk ruangah taxi to khal maw, mi ṭha lo ka tong bang ding ti ka phang ṭheu ruangah in thong sehla tlung hngal men ding ka si ruangah. Cucu mi tla ka lo sawm ṭheunak ah cumi si. Curuangah kan ṭuan thei tawp in kan mai talent cia in fehpi rero hi Pa Rungrung in a Pathian hnaṭuan thotho si. Maw? A lak si hrimhrim hlah khaw. Hi vek hi. Cumi kha na lak thiam, na co thiam le cu Bawipa in thluasuah thar tla lo pek vivo ding. Hallelujah. Amen. Maw, a ram hrang hna kan ṭuan tikah phunzai hlah uhsi. Biakinn in thla cam uhsi. Hi biakinn ah thla kan cam tam le kan kawhhran khal a pung ding. Minung lamah a kan kawhhran upa cu rinsan tlak tla um lo, mirang ṭong thiam tla um lo. Ti lamah na buai le nangte ziang na thiam cuang. Maw? Kan biakmi mirang ṭong thiam pawl ih biakmi le kan biakmi khal a bang thotho. Zianghman danglam lo. Curuangah a pawimawh bik cu Pathian hna kan ṭuan ding hi pawimawh bik si. Leilung tlunah hnaṭuan ngah ol bik le a sunglawi bik hnaṭuan cu Pathian hnaṭuan si. Interview ṭul lo. Ralkap palik kan lut tikah cun interview nasa takin a ṭul. Aizawl ah kan interview lai ah kan rualpi pa a kut zung malte a kawi. Cumi khan duh lo MAP pawl in, "E, nang hi kut kha en rawh. Malte a kawi si kha na lut thei lo ding." Ziang a so ka pu, ka kut in ziang tin ha ka cuang ding, keimah ka tling cun ziang a kawi. Interview nak ah a kut malte kawi men ruangah khan MAP ah tling ta lo si cu. Ka sim duhmi cu Pathian cun a hna ṭuan dingah mi aa, mi bang lo, cathiam lo, a thiam khal, zozo khal ṭuan thei dingin hun ṭha in pek ta. Pa Pathian hming sunglawi seh. Amen. Sansiarnak 31, cang 2. 34 cang 9 hitawk hrawngah khan kan hmu thei maw? Pathian hna an ṭuan ih biakinn ah an um rero men a ti. Lenglam ah ni 1000 na um hnakin biakinn ah ni khatte na um a sunglawi sawn. Hallelujah. Pathian thu hi maw kan bualpi taktak le a nuam so kho. A nuam taktak. Bawipa ih ṭhatnak kan hmu deuhdeuh ih, Bawipa ih sunlawizia kan tong deuhdeuh ih, a thluasuah thar kan hmu deuhdeuh. Pathian hming sunglawi seh. Biakinn pan hi a thaw in thaw. Mi piangthar taktak le Jesuh Khrih nei taktaktu pawl cu biakinn hi a ngai in an ngai ṭheu si. Maw, hihi Levi mi pawl cu ro khal an co lo, cuihsin mipum siarnak khalah an tel lo, biakinn ah an um ih hna an ṭuan rero, a ti. Le a tawpnak ah ṭhenhra ṭhenkhat. Levi mi pawl cu ṭhenhra ṭhenkhat eitu an si, a ti. Ṭhenhra ṭhenkhat hi khuitawk tla kan buai deuh rengreng. Zo hna ei ding, upa pawl in cumi leinak ah hmang ti vek tete tla ti. Ṭhenhra ṭhenkhat hi tu ah a Baibal hmang in ka sim piak mai ding. Ṭhenhra ṭhenkhat eitu a si ti mipum siarnak ah bung 18 cang 21, 24 hrawngah Levi cu run hnik uh law, Levi hi a pa ih camsiatmi si. Maw? Mi vakvai, mi farah kan ti pei, nu le pa ih camsiatmi si. Asinain ṭhenhra ṭhenkhat eitu si dingah Bawipa in a lo khaisang hra si. Kan Pathian a mak tuk lo. A minung dinhmun ah cun i tlak a si lo, ṭhenhra ṭhenkhat hi. Ṭhenhra ṭhenkhat ti hi maw, a menmen si hlah ko maw? Curuangah a pek khal tum hrimhrim aw. Na pek lo khal le Pathian ta na ruk kha si mai. Malaki bung 3nak kan hmu kha, cang 10, 14 hrawngah ṭhenhra ṭhenkhat timi hi punghman tein kan pek le kan innsungsang khalah thluasuah a tlung ih, cuihsin kan taksa hrang khalah damnak kan co. Kan hnaṭuan khalah hlawhtlinnak si. A pek dah lem lo, kum khat a vei hnih hrawng pek pawl cu a thawzia an thei lo. Tu Tidim lam phei cun ṭhenhra ṭhenkhat pek hi a hlawk tuk ruangah mi an sim pei lo. Maw? Cule ṭhenhra ṭhenkhat le sitfei a lut ti vek kha a dang so kho. Hrekkhat cu sitfei tla ṭhenhra ṭhenkhat a pek si thluh ti vek kha kha si lo. Sitfei cu na fanu fapa phun 10 awn duh ruangah, awn na duh ruangah pastor pawl thla na camter kha kha sitfei si. Maw, ṭhenhra ṭhenkhat pek hlah kha vek ah. A sitfei ka pek pang, ṭhenhra ṭhenkhat ka pek lo le poi lo ti men hlah. Ṭhenhra ṭhenkhat cu Bawipa ta a si. Halkha kum 2007 crusade ka tuah lai ah Pathian zaangfahnak ruangah ting 6 ka tlun ih, cucu annih Halkha lam cu tivek peknak uh cu mak tara ve si. Kawhhran thum ah ka lut ih, in 12 bo. Cule cumi ting 6 sungah khan 60,000 kha Tahan inn ka thlen tikah sai sungah ka ret ih, cule mah Cawlni a thleng hrih lo ruangah Cawlni le inn ah, biakinn ah ka hlu ding, ka ret ding ka ti. Cule a dang pawl cu TV ka lei sa lawngte khan ṭet ve, pawisa cem hluh thlang. Cule a hmaizarh khan le Pansawng Battalion pawl in crusade in sawm ih Salai Nei Kap te in sin in phone in ka ra. Cucu pawisa ka nei nawn lo, ka hawn ṭha le a ciang kuang nawn. Cule ta nge kha ka hawn ṭha kha ka zohter ih, ziangha bang zo dik lo, ka feh thei ka zum lo. Cuticun a tai he a inn sin hi a buai zik thlang si. Thleng lawlaw mai aw. Ziang hmuah cem ding ka ti. 50,000 hrawng cu cem. A hi ka mang a. Kei ka ta cu India si ruangah maw. Cucu ka mang bang thlang. Cule 50,000 kha direct in ka pek pei maw ka ti pei len. Ai, ṭul lo 25,000, 30 hrawng pek hrih la, a dang cu i bak hrih pei aw. Cumi 25,000 kha ka lak ih ṭhenhra ṭhenkhat sung ta kha ka lak leh sal ih, maw, Honda cu ṭha zetin a tuah zo. A aw tla mawi tuk thlang. Cumi ṭhenhra ṭhenkhat 60,000 ih a ummi sai sung ta kha 25,000 ka lak sal. Le Pansawng a tla lamkip i pek leh ko ding tiin ka zum. Cucu cumi ah ka ret pet leh mai ding ti minung in ka i tiam la. Cucu le Pansawng crusade ding cun Honda thawn siṭal zetin ka feh. Maw? Ka feh, ka feh, in zingkung tlawng inn sak ka thlen vete, ka Honda engine cu phang ti a puak thluh ta. Ka kun ih, Aiya, Bawipa i ngaithiam aw. Ṭhenhra ṭhenkhat rukin Honda ka tuah ruang. A si theimi thil si. Aw, ṭha tein na pek le cu, na pek lo veikhat te hmanh i Bawipa i hniksaknak na tuar ngeingei. Cumi ṭum ihsin cu ṭhenhra ṭhenkhat i kei a ṭih in ka ṭih thlang. Maw, pek ngeingei ding, fang 10 na ngah khal le fang 10 pek aw. Kan dungtla tla ka sim in ka thei. Pathian hi in tumsak Pathian si. Ziangmaw lai khalah Pathian hnenah thla kan cam ṭin Bawipa in mal in sawm mai. Ṭhenhra ṭhenkhat pek aw, taksa thlarau hrangah lei malsawm, van malsawm donnak a si. Maw? Le Levi cu ṭhenhra ṭhenkhat cotu a si, neitu a si. A dinhmun zoh le cu a pa i camsiatmi si. Hi vek dinhmun ah thleng thei. Nang le kei khal tu ni ah camsiat timi cu Eden hmuan ah camsiat kan si ve cu. Maw? Asinain Pathian lamah kan ṭang sal i sual sirin Pathian lamah kan pan sal ahcun Bawipa kan lamah a ṭang ve ding i, cuticun a thluasuah thar tampi in burh ve ding. Maw? Kan dinhmun, kan minung sinak cu ṭhenhra ṭhenkhat i tlak kan si lo. Ṭhenhra ṭhenkhat timi hi zo in a ei ding ti le Levi miphun pawl. Cui Levi cu tulai san ah Pathian hnaṭuan pastor event pawl ei dingmi. Kannih cu a ṭhenhra ṭhenkhat te biakinn tuahnak maw, inn lainak maw kan hmang men ṭheu. Bible ah cun Pathian hnaṭuantu pawl in an ei ding. A hrekkhat cu Pathian hnaṭuan hmel ṭha lo tuk ruangah ai ah nih ei cu pam hei um ti hlah. Ṭhenhra ṭhenkhat cu na pek ngeingei a ṭul. Ziangahtile Jakob in a lo tiam cia zo cu, Bawipa, ral ka donak ah nehnak i pek awla cule ṭhenhra ṭhenkhat ka lo pek ding, Melkhizedek hnenah pek kha. Maw? A lo tiam. Nang le kei khal Abraham te, Jakob te a lo tiam zo ruangah tuah ngeingei kan ṭul ta si cu. Pa Pathian hming sunglawi seh. Amen. Cucu kan ṭul si. Cui ṭhenhra ṭhenkhat cu zo le pawl in an ei ding ti le Samuel pakhatnak bung 6, sorry, Samuel pakhatnak bung 9 cang 6 cang 8 hrawng ah kan hmu thei. Saul le a hnen-um pa an lak a hlo i an hawl, an hawl i cuticun an tong thei lo. A hnen-um pa in, "E ka pu Saul, hi ram ah profet pakhat a um i," Elisha kha maw, "profet pakhat a um i, cumi pa hnenah thla kan camter ding i, kan lak kan tong leh men ding e." Saul in ziang a ti? "E, pek ding zianghman kan nei lo pi." A hnen-um pa in fangkhat te a paisun te kha maw? Fangkhat te a paisun te kha, "Aw Saul, hi fangkhat te ka zat ti pa um so khaw. Himi te kan pek ding i kan lak umnak tla sim ko ding." A neih sun rori so kha maw pek? Fangkhat lawng. Asinain thinlung tak i pek ruangah mal a sawm Bawipa in. Bible ah maw, tampi pek aw, nuhmei nu khal sa hnih te lawng si lawng ti, ṭhenhra ṭhenkhat tla sa hnih lawng pek tla kan um pang ding phan um maw? A si. Bible ah kan hmu, Matthai ah 5 lam ah khan ziang ti kha, "Ka hming ruangah tidai khut khat a pektu hman a lak in an ret lo ding. Mal ka lo sawm ding," a ti. "Mal ka lo sawm ding i hmuifu ka pek ding." Tidai khut khat in ziangah tarlang ru ding lo. Tidai cu a suak ol tuk si, nau tidai suak tuk ram tu lai. Naute khan a suak theimi thil si. A ol tuk ruangah ṭhenhra ṭhenkhat pek, Pathian ram rak khal pek khal i a ol tuk sian caan ahcun maw? Peknak timi maw, nei ruangah si lo, lungawinak co le peknak hi a um thei. Tidai khut khat. Zarephath nuhmeinu kha kan hmu thei. Hnaṭuan a ṭuan ih an ram ah paam a thleng ih, ei ding an nei nawn lo. Cumi lai fangah Profet Elijah cu a run thleng. Kotka cun a hmu ih nuhmeinu thing a hlam rero. Cutawkah Elijah in ziang a ti, "Ka pi, tidai khuat khat tein i suah hnik law, ka ti a hal tuk, ka vaknak ah." Cule cuih pitar te cu tidai suak dingin lak dingin a feh ih, a feh rero lai fangah Elijah in, "He, sanghlawm hnih thawn," a ti. Sanghlawm hnih a ti ve ten a feh thei nawn, a ding. A tenau ahcun Pathian ram hrangah pek kan theih tuk deuh lo. Fangkhat fangnga hrawng pek ding ahcun, nga hmuh ti vek pek ding ahcun kan rang tuk. Asinain 50 ca, 100 ca pek ding si le cun ding mai kan tam thlang. Sanghlawm hnih thawn a ti. Ai, a nang tla cu ziang so? Nuhmeinu khan a kawk phah lai. Na in ti leh lutuk. Tidai hman ka suaksak lai ah sanghlawm hnih na ti lai lai. Ziangahtile nuhmeinu khal in a neihsun te khami lawng kha si. Bawipa, kan ram ah rian a tlung na thei lo maw si? Himi sanghlawm hnih kha kei le ka fapa pahnih te kan ei ding. Cumi ṭheh le kan thi ding si si. A nang pek met lai cu ziang kan cang thei pei, a ti. Elijah in ziang, "Tuah ko ah," a ti. Hallelujah. Amen. Crusade kan tuah ih poisa cu zah i pek uh ti sehla a mawi ke maw? Mawi lo, na sa ding ti lo. Cutin hi kan kawhhran ah tuah ta sehla, poisa 5000 in pek ṭul ding ti sehla, nan buai civah vivo ding ka zum. Upa pawl nan phone rang vivo ding. Elijah cun tuah ko aw a ti mai. Ziangahtile mal a sawm ding Pathian ti kha a theisak ruangah a si. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bawipa in mal a sawm ding ti a hmusak ruangah a si. Va tuah ko feh. Sian lo cengceng in a sanghlawm hnih le tidai cu Profet Elijah a pek ta. Cuticun nuhmeinu cu kum 3 le thla 6 sung zianghman ṭuan ṭul loin a sangput bel a khat ringring, a siti bel khal a khat ringring. Pathian hming sunglawi seh. Ziangah a hmaisa Pathian ram hrangah a pek ruangah a si. Pathian hnaṭuantu a cawm ruangah a si. A sunglawi tak. Hi ve kan sim le cu amah pek duh ruangah ti a tam thei tuk. Sinain mah kawhhran si ruangah ka sim so ko maw? A nei ti cu ka nei ve ko. Asinain kan pitling theinak dingah, Pathian lamah ṭhanso theinak dingah, ṭhenṭha ṭhenkhat te kan pek nasa ding. Cule pakhat ka lo far duhmi, thlacam nan duh khal le in run ko. Maw, kanmah tete le nan thei ve, kan vak ṭumṭum hi ka har deuh ruangah a pawimawh cun i ko tho. Taxi thawn ka feh mai. Khavek tete tla kan cing pei. Kawhhran pastor innsungsang lut timi a thupi tuk so. Hai song ding lo, paisa khenkhat tla pek ṭul lo. Khavek te nan um khal le, siapa ziangziang khal le thla in cam sak aw. Apple pakhat tla pek men aw, ziang a pawi. Asinain Bible ah cu ziang ti, profet pakhat nan inn sungah a lut le a lak in kirter hlah, kut lawng in kirter hlah ti. Curuangah hi vek tete thlacam boruak nan nei khal le in sawm ṭheu. Cule kei cu lehlam ah ti vekin upa pawl le pastor ka thlun thei lo caan tla um. Minung lamah ka ṭawnṭai tuk, tuṭum ka dam lo si a luar deuhdeuh. Asinain tu ahcun Pathian hnen thla ka cam hi ka kut pawl tla a bol pawl i hlo thlo dingin thla ka cam, zarhkhat si thlang. Pathian remruat tu ah hnai rero cu a hlo vivo thlang. Hallelujah! Cuticun ka hmai tla nel mai, "Ai aw, Bawipa, na pha hlei hlawr," ka ti. Bawipa hnenah thil kan dil kan pek ahcun Bawipa in kan hrangah a ruat ve a si. Elijah hi Bible ah kan hmu. Tuzing ka thusimnak cu ngaithiam uh law. Elijah hi tlang-ak in kum 3 le thla 6 a cawm. Tlang-ak in kum 3 le thla 6 so khawh cawm. Tlang-ak hi Bible ah khal seh, vate hmuahhmuah khal a aa bik, rimsia bik khal tlang-ak si. Asinain Bawipa in a hmang mai. Profet Elijah kum 3 le thla 6 a cawm. Zarephath nu in kum 1 le thla 6 a cawm. A va mak ve tu. Kannih evangelist zarh khat cawm ding hman kan buai thlang si ko. Pathian kan rinsan ngam lo a si pei maw ka ti ṭheu, keimah sin maw? Annih cu nuhmei te si nain kha kum 1 le thla 6 sung cawm ding cu ol lo ding so. Nang le kei nan inn ah kei thla 1 um sehla hna ṭuan lo in rawl ei ṭheh le TV zoh ringring sehla rawl ei ṭheh sehla a rei deuh ahcun mit in en ngeingei ding ka zum. Zarephath nuhmei nu cun Bawipa mi, Pathian mi hnaṭuantu a cawm ruangah a sangphut bel le a siti bel pawl hmuahhmuah lak rero khal le hmang rero khal le cem ni a nei lo. Le ṭhenhra ṭhenkhat cu mitu a kan ti vekin Samuel pakhatnak bung 9 cang 6 cang 8 ah, cule zo in ei ding ti le Bible ah Luke bung 10 cang 7 khal ah kan hmu thei. Pathian hnaṭuan an ni ding ti. Cule Timote bung 5 cang 18 hrawng khal ah kan hmu thei. Kuat khat Korin bung 9 cang 9 cang 14. Cawcang hi fang a cil rero lai ah Paul cun cawcang hmangin a dah ṭheu. Fang a cil rero lai ah a hmuar kha ṭemsak hlah. A ṭuan man cu i ko seh. Paul in a run sim tuni ah ṭhenhra ṭhenkhat hi Bawipa ih hnaṭuantu pawl in i ding. Efesa bung 4 cang 15, 20 hrawng khal ah kan hmu. Pathian hnaṭuan in an co ding ti cu si. John bung 14, sorry, John bung 4 cang 36 in 38. Himi pawl hi ṭhenhra ṭhenkhat dinhmun pek ngeingei ding le a co ih a eitu ding ih dinhmun si. Asinain pastor event khal cu ṭhenhra ṭhenkhat kan lak dan ih ralring a ṭul. A hna kan ṭuan lo le cu ei lo mai ding a ṭihnung tuk. Cumi cu kan ralring a ṭul, Pathian hnaṭuan pawl tla. A Pathian hna zianghman ṭuan dah lo, thu hman sim dah lo ih a ṭhenhra ṭhenkhat cang rero ih a diknak um cuang lo, nun tawinak si ka ve. Cule ṭhenhra ṭhenkhat ih a ziang pek pawl khal na ngah tikah pek ngeingei aw. Kan naute a pek maw ka thei lo, thawngpi thawngthawng tla. Kan nu paisa tampi ngah ka thei. Kha vek tla pek mai ding. Le pa sawng ah kan tung ka ra lo ruangah kan ti lai. Voikhat che kha ka poh theinak ding thlacam sak aw. A ye che pohnak kher kher thlacam ding tla cu ziang. A ziang han a duh bik ka ti. Ayo, nangmah Honda ka lei sak tu. Na thu ngai maw ka ti aw. Cu kei khal che poh ding thlacam sak men. Ka cam, ka cam ih a kha le lamah che ka poh ngaingai cu. Ting 10 poh. Cucu a ting 10 kha pa hmei Honda kha in lei sak leh ti lo. A ziang a ting 10 le poh sisi Honda lei sak ding te ti fawn. Asinain amah in Honda lo lei, a Honda cu thla 1 hman a hmang lo. Pathian hnenah lo thiam ve na. Asinain na lungthu aw ṭhen le ṭhenkhat rero ka tinak si lo so. Bawipa ih remruat ziangtin kimah Bawipa hnenah thluasuah donnak hi ṭhen le ṭhenkhat hi pek ngeingei ding. Asinain kan thinlung ha a hir ṭheu ti lo. Ting 1 ah 10,000 pek ding in, maw, 90,000 nakin 10,000 kha a tam sawn vekin kan hmu. Cumi kha pek tlak mai aw. Mi ṭhenhra ṭhenthum, ṭhenhra ṭhennga tiang an pek zo ah kan i ṭhenhra ṭhenkhat hman zir awk a ṭul lai cu. Bawa cian zaka kan si. Kan ti ṭheu so ko, kei ṭhenhra ṭhenkhat kan dungtla in zirter, tuṭum lai tawk crusade tla nasa takin ka zir ding. Pathian rem ti le. Mi ṭhenhra ṭhenhnih ṭhenthum an pek lo. Maw? Pek. Levi dinhmun. Kan zoh le a pai camsiatmi a si. Asinain Pathian lamah zohman an ṭang ngam lo lai ah Levi cu ralṭha zetin Pathian lamah a ṭang ruangah ṭhenhra ṭhenkhat eitu dinhmun tiangin Bawipa in a thluasuah sal a ti. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Zumtu nang le kei khal kan dinhmun cu a ṭha lo viau men thei. Asinain Pathian lamah ṭang ringring uh si. Levi ro ṭha bik nang le kei hrang khalah Bawipa in retsak a si. Tuzing a thu kan simnak parah kan zate hrangah Pathian thluasuah pek hram seh. Amen.